Dalam pandangan orang Minang, martabat manusia itu diukur dari tinggi rendahnya budi seseorang. Prestasi hanyalah menupang harkat, bukan penentu dari nilai sebuah pribadi. Orang kayo nan panyantun, orang cadiak nan bijaksana, orang bagak nan paibo, dan orang rancak nan paramah, itu disanjuang, dipuji-puji, dijujuang bagi mengkutu. Sebaliknya orang kayo nan nangkuah, orang cadiak nan kianat, orang bagak nan menggadang, dan orang rancak nan hongeh, dia randah, dilecehkan, disisiah, dipancia, dan banyak dikatakan orang mantiko. Tadanya ucapan sinis di palanta. Naknyo kayo selah surang, kami tidak akan meminta. Kok cadiak kami tidak akan bertanya, kok bagak kami tidak akan mengadu, kok rancak kami tidak akan meniru. Coba pikir. Rusak binasonya masyarakat, ulah dek nan kayo na iduit surang.